Fell-awen akk merra. Lɛeslama-nwen, kenwi ansuf yes-wen deg wussan n ddwa-nneɣ. Aql-aɣ di tuɣalin n yisekkilen. Ass-agi, Covid teẓram acu d aɣ-yekkes, d acu d aɣ-ixuṣṣen. Ass-agi, ad nebdu s yiwet tedwilt deg-s tajmilt. Meqbel ad nerr tajmilt i win i Xlifi Mhenni, Xlifi Mhenni. Seg meqbel ad nehder ɣef tejmilt ad d-yefk Racid ɣef Mhenni, Muḥend ad yehder, ad d-yefk ciṭuḥ n wawal ɣef tuɣalin n yisekkilen-agi, ad d-yemmeslay fell-as. D acu, meqbel akkagi, ad wen-d-ssuter dqiqa n tsusmi, ilmend n tegnit-agi tella mi yella akkagi, di 14 yulyu 2001. Bonjour. Tanemmirt-nwen. Ihi, ahil n wass-agi, akka ara t-nebḍu. Nesɛa awal n Muḥend Masen, akked wawal ad d-yexdem Racid. Syin akkin, ma tebɣam, ad nili tawwurt i useqsi d ubaddel n tektiwin ɣef yisekkilen, ɣef tejmilt taggara. Tanemmirt-nwen. Ihi, ad fkeɣ awal i Muḥend, ad d-yemmeslay ɣef Mhenni Xlifi. Tanemmirt. Nekk ur ttḥawaleɣ ara aṭas awal, xedmeɣ kan une petite présentation tamecṭuḥt, bac kan ad nesmekti i wacu i nexdem isekkilen-agi, d acu d tikti yellan deffir isekkilen-agi-nni. Teẓram belli neḥbes en 2020, imi d-yebda le Covid-nni. Llan wid i ɣ-d-yennan, nnan-ak ilaq ad tuɣalem sur Zoom, nekkini aṭas yid-neɣ nugi annect-agi, parce que neḥwaǧ ad neqqim akkagi corps à corps, nwali, nekkni nenna-as ad nuɣal am akkagi nella akkagi, balak ad nuɣal xir, pourquoi. Alors, i wacu i nexdem isekkilen? Iswi amezwaru d asnerni akked usnefli n tsekla taqbaylit. Tasekla taqbaylit, ma d-nniɣ tasekla, aṭas n leḥwayeǧ i yellan deg-s. Yella théâtre, neɣ amezgun, tella tmedyazt, llan balak isefra, tella tira, la prose. Bon, ma nwali nekkni tasekla-nneɣ s Leqbayel, c'est vrai que la chanson, neɣ taɣect, tewweḍ ttwassen deg ddunit merra. Ma nwali am Yidir, Mengellat, ttwassnen deg ddunit merra. Iwacu tasekla-nneɣ nekkni, neɣ la prose, ungalen-agi d-yetteffɣen, ur ttawḍen ara akken? Aṭas n Leqbayel qui sont fatalistes, qqaren-ak ulamek, axaṭer nekkni, tutlayt-nneɣ, nehder-as kan akka, tura tettwalim, ur d-fkeɣ l'exemple, tzemrem ad tverifim belli mačči d ayen yellan. Yezmer ad naweḍ ad d-taweḍ teswiɛt ideg tasekla, la prose, neɣ le théâtre, neɣ ad yaweḍ ɣer ddunit merra. Llan wid i t-ixedmen uqbel-nneɣ, nezmer ad nessiweḍ ɣer ɣur-s ula d nekkni. Alors, l'exemple, neɣ amedya, tamurt-agi tamecṭuḥt, attan tewḥel deg ugaraw, qqaren-as l'Islande. Alors, l'Islande, acḥal imezdaɣ tesɛa? Tesɛa 314 000. Ça veut dire annect n Wagennun. À peu près, Wagennun, terniḍ-as tneṭḍeḍ ciṭuḥ, balak, At Yiraten. 314 000. Ay din les auteurs islandais, yerna ttarun, axaṭer llan kra ɣer-neɣ, le fatalisme-nneɣ, ttɣilen belli kettben en anglais. Absolument pas. Ttarun s l'islandais. L'islandais-agi-nni, am akka d tasaḥlit ɣer-neɣ. Ulac aṭas i tt-ttmeslayen, même si s tutlayt teqreb mliḥ ar norvégien, et cetera. Acḥal les auteurs, ma ad d-iniɣ wagi yesɛan exercice ad txedmem kenwi, walat acḥal les auteurs islandais akka tura yettwassnen deg ddunit, qui ont obtenu des prix, yerna ttarun s l'islandais. Yiwen d ameqqran akk gar-asen, Halldór Guðjohnsen, isem-is Halldór Kjell Laxness, i d-yewwin le prix Nobel, arraz n Nobel, en 1957. D tameslayt tamecṭuḥt. Mais quand même, sɛan une tradition d'écriture, ṭṭfen deg tutlayt-nsen, d wiyaḍ i yettruḥun ad ten-ssuqlen, ad ten-ssuqlen. Nekkni, le fatalisme-agi fi d-heddreɣ, c'est pas une exagération. Nettɣimi belli ad nsuṭi direct à l'universalité, alors, Ma taruḍ s tutlayt-inek, tzemreḍ ad taweḍ ar l'universalité. L'universalité mačči deg yiwen umkan i ara tzemreḍ ad truḥeḍ. Mkul tama deg ddunit fait partie de l'universalité. Ayɣer ur nessaweḍ ara nekkni, ur nesɛi ara comme objectif à long terme, bac kan naweḍ ar niveau-agi, ungalen-agi-nneɣ, ungalen, acu, la critique, aṭas la critique i yellan ɣef ungalen-agi. Win i k-yeqqaren mazal ur lhin ara, cwiya kan, et tout, netta ur ten-yeɣri ara. Xlifati, mi ara tsekdeḍ yiwen am mmi-s n At Smaɛel, di Tɛisiwt, n At Smaɛel ǧanin n Bgayet, 50 kilumitr s anẓul n Uweqqas, donc, d asaḥli, seg Saḥliyen-nni. Mi ara tsekdeḍ akka di 9 iseggasen, ulac aseggas i iɛeddan ur d-yuri ara ungal, neɣ isefra, neɣ tullisin, neɣ ladɣa iḍebsiyen, sin iḍebsiyen i yura, i yecna netta s timmad-is. D ayen ad twehmeḍ, d ayen ad tafeḍ belli ɣas wa yella walbeɛḍ ixuṣṣ di kra, mi ara yesɛu tabɣest i tira, neɣ akken ad d-yawi taḥjurt-is ɣer tsekla neɣ ɣer yidles, ur yettcuḥḥu ara. Akka, mbeɛd ad d-yemmeslay fell-asen win-is, Racid. I wigad yebɣan ad walin, llant snat tdiwniyin, yiwet ixdem-itt gma-tneɣ Racid akked Mhenni Xlifati, asmi d-yessufeɣ aḍebsi-ines deg 2020, tadiwnit di TQ5 i d-teffeɣ. Tella tayeḍ, d tinigit i d-yexdem Zeddak Mulud ɣef taɣect-nni i yecna netta, tizlit-nni i yecna Zeddak Mulud akked Mhenni Xlifati. Llant sur YouTube, n taddart-nneɣ i tent-id-yessufɣen, yemmeslay-d ɣer-sent. D nekk imala ad wen-d-ǧǧeɣ dagi, ad fkeɣ awal i gma-tneɣ Racid, ad ɣ-d-yemmeslay, ad yefk tajmilt-agi-ines i Muḥend. Yal snat, riyal. Tura, ameslay ɣef Mhenna Xlifi d itri, kini ɣer tura d itri, ça fait par rapport à l'handicap physique, par rapport à l'écriture, di teqbaylit, d l'âge. On voit tikwal, en espace d'un, 9 snin, yexdem acu yexdim ara bnadem di 30 iseggasen. Yerna d ameɛḍur, ur ileḥḥu ara même pas. D itri, yeskcem s xemsa n taggayin, n catégories, ccna, sin iḍebsiyen, yani lhan, yani nsellem les paroles. Netta ufat, acu i t-yewwin ar ccna? Yenna-k a Dda Racid, mačči d ccna i yecqan, xaṭer xedmeɣ tamedyazt telha, ulac ma ad tt-iɣren. Wakken Leqbayel ttkemmilen ccna, terra-yi tma ruḥ ad tecnu bac ad walin tamedyazt-inu. Bac ad smeḥsen tamedyazt-ines. Donc, acu i t-yewwin ar ccna? Et c'est vrai, c'est une belle voix aussi, hein, yesɛa ṣṣut, tasekla. Tasekla, yessuma kullec, ungalen, tullisin, tameddurt, iḥka-d Zeddak Mulud, c'est un repère ɣur-s, yella Meɛṭub, yella Zeddak Mulud, yettamen yes-sen aṭas. Donc, isem-is, yakk, pratiquement, yekcem di kullec, yakk ayen yellan d tasekla, yella deg-s. Daɣen, yesnulfa-d uqayla d netta i d amezwaru. Wigad yettabaɛen mliḥ annar-agi n teqbaylit, n tmaziɣt s umata, Mhenna Xlifi yesɛa une caractéristique, ad d-nefk kan lḥaǧa d tajdiṭ i yeffɣen akkaki, d taɣ d amezwaru i ineggzen ɣur-s. Donc, yefka les services-ines pour deux journaux, aɣmis n Imaziɣen, Dépêche de Kabylie, akked, isem-is, Taɣremt, La Cité. Wigad yessnen tabaɛen la presse. Tma yexdem di Dépêche de Kabylie, chaque numéro, d-yeffɣen chaque semaine ad tecfam, pendant longtemps ad tafem Mhenni Xlifi. Non seulement iḥekku-d acu yeḍrun di lǧuha tama-nni-ines n Xerraṭa, At Smaɛel, et cetera, mais simplement il innove. D netta i d-yesnulfan tikti-agi, uraren, les mots croisés, yakk ad tettwalim, ur twalaɣ ara yiwen ixdem-itt uqbel-is, yani, les mots croisés, les mots fléchés-nni, xaṭer netta tejreb-it yiwet lḥaǧa, yenna-k taqbaylit akka tekcem yal aḥric-agi, mi d-yennulfa l'internet, yexdem-d yiwen site, il est d'une grande qualité, Isaḥliyen. Moi, je vous le conseille, isaḥliyen.com. Seg wasmi i t-id-yesnulfa, yexdem waḥed, comment dire, waḥed ugar n 30 les interviews, s kra n win i d-yesnulfan, i d-yuran un nouveau livre, roman, yeqsed-it. Ad s-yessiwel, ad s-iceggeɛ iseqsiyen, s-d-yerr, et puis ad t-id-yerr deg yiseḥliyen de grande qualité tura tura. Donc tura, Mhenna Xalifi, ula 33 iseggasen di tudert-is, iruḥ d ilemẓi, ilul di 8 Tubeṛ, exactement, 90 di taddart, yenna-t-id Naṣer At Ɛisyut, taddart Ɛisyut, di tɣiwant n At Smaɛel, At Smaɛel, ne pas confondre avec At Smaɛel n Buɣni, nekkini ass amezwaru akken i ǧeɛleɣ, nekkini ruḥeɣ ǧeɛleɣ At Smaɛel n At Buɣni, non, At Smaɛel n Bgayet, Adrar n Fad, yemmut akken teẓram 26 mayu iɛeddan di sbiṭar n Xerraṭa. Donc, isuma yakk ayen yella akk d tasekla, ama d tamedyazt, ama isem-is d ccna, ama d taɣamsa, yekcem akk deg ucari-s daxel. Donc, nezmer ad nini d amedyaz, d anaẓur, puisque icennu, icna, d amaru, écrivain, d ayen ibanen, d aneɣmas. Lukan ad twalim acḥal les articles i yura, imagraden, chaque semaine, Dépêche de Kabylie yesɛa amagrad. Soit d-iḥekku ɣef la science, ɣef la technologie, tadiwennit akked Muḥend Uberqasem, ɣef l'informatique. Il est branché, yakk ayen i d-yusan d amaynut ɣer teqbaylit, d amezwaru ad d-yarun fell-as. Et toujours accroché à l'actualité. Toujours, atan tasbeddit n wa, texdem tameɣra deg Zubga, tefka anazal, anaz amezwaru d wa, anaz wis sin, tella deg temlilit anda, yesɛa un bon style journalistique, il décrit yakk les événements. Et ayen akk yessewhamen deg-s, une belle plume akken i qqaren s tefransist. Mačči kan s teqbaylit, mais s le français. Ruḥ ad teẓrem, l'article ixdem s teqbaylit, d'abord, ad t-id-yerr ɣer trumit, ad t-iceggeɛ pour les deux versions. Akka i t-id-nniɣ daki, yura tuget n yimagraden i d-yettawin ɣef, muqlet mliḥ, idles, addal, timetti, la société, adiwenni, interview, toujours plein interview. Ɣef imeɛḍar, yettmeslay aṭas ɣef le sport des handicapés, tel handicapé, il a réussi dans tel domaine, ad t-id-yawi, ad t-id-iṣerref, et cetera. Ad tijmilin, yezga yettarra tijmilin, mkul yiwen i d-yefkan amur-is di teqbaylit. Ma ttwaliɣ la quantité de travail qu'il a fait, ttawhameɣ, nniɣ-as. Bon, tasekla, ad kan yiwet yiwet, tasekla, tikwal-a, yebda-tt-id akk tikkelt tamezwarut yakk d nnehta n uḥulfu. Nnehta n uḥulfu, d tamedyazt. Wagi d adlis-is amezwaru. Isirẓ-as isem-is. Naqus, ur d-qqareɣ tullisin, mais c'est des événements qu'il a vécu. Isemma-yas netta ineḍruyen. C'est des événements qu'il a vécu. Bon, ineḍruyen, wagi d wis sin, Naqus, i t-isemma. Après, yekcem annar, qbel ad yekcem annar n wungalen, tullisin i d-yebda, c'est des nouvelles. Les nouvelles-agi, Nna Geltum, akka tettwalim. Après, yekcem le roman. Le roman, yebda-t-id Asdawan yuɣal s imehbal. Mbeɛd akka, taggara-nni, safi, ɛamayen neɣ taggara-nni, yuɣal d Zeddak Mulud. Zeddak Mulud, c'est un livre qui est tudert-is, ixdem-as tadiwin-is. Donc, taɣamsa, i ken-d-nniɣ, ulac un numéro, aɣmis n Imaziɣen, teẓram Imaziɣen, yeqqim quand même, ah, iɛeṭṭel, yeṭṭef waḥed, ma ulac, waqila 5 neɣ 6 iseggasen, waqila d ixsi. Dima yella. Soit toujours Mhenni Xalifi, seg At Smaɛel, décrit tel, tel, tel interview, Mulud Mɛemmri, ɣef Kateb Yasin, ɣef Meɛṭub Lwennas. C'était un passionné, iḥemmel ccɣel-agi. Et toujours à la fin, la page de jeu, d netta, ad twalim, sɣur Mhenna Xalifi, les mots croisés, les mots fléchis, aṭas n leḥwayeǧ. Daɣen, tiɣremt, tiɣremt i wen-d-nniɣ, c'est un complément de l'ACT. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Ma yella d taggayt nniḍen n tsekla n Mhenna Xalifi, d adlis i yura ɣef unaẓur n ccna Zeddak Mulud, d adlis akka i tettwalim, yewwin azwel Tamḥaddit n tmedyazt, i yellan d tiɣuriwin, c'est des lectures, d isefra, kra isefra n Zeddak Mulud, akked daɣen i tella, yekfa-tt s tdiwinit yid-s. D adlis i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Ccix Muḥend Ulḥusin, 2020. Ɣef annect-agi dɣa Mhenna Xalifi yura deg usebter-ines deg Facebook di unbir 2020, yenna-k: "Nessaram ad yekki wedlis-a am acemma deg tegzi n umennuɣ n mmi-s n At Xelfun, d usebyen n tafat i yilmeẓyen-nneɣ ɣef taluft-nneɣ. Ad yili waya d abaxur i yidles-nneɣ s umata." D acu i d-yura Mhenna Xalifi deg usebter-ines n Facebook di Tubeṛ 2020. Daɣen akka i t-id-zwareɣ deg wawal, taggayt nniḍen n tsekla neɣ n uxeddim, n leqdic i ixeddem Mhenna Xalifi di tɣamsa, yelha-d d wayen imi neqqar aẓeṭṭa n wawalen, les mots croisés, yezga ixeddem-iten. Ma yella nmuqel ixef nniḍen deg umecwar n Mhenna Xalifi, d akken yexdem, akka i t-id-zwareɣ deg wawal daɣen, sin iḍebsiyen, aḍebsi amezwaru d-yeffɣen 2015, win imi yefka azwel Tifrat, yesɛa tmanya tezlatin, gar-asen yiwet n tezlit imi yerra tajmilt i Meɛṭub Lwennas, yiwet n tdiwennit i yexdem Mhenni Xalifi i uɣmis n Le Jeune Indépendant, yenna-k: "Dans cet album, j'accorde plus d'importance aux paroles, ensuite à la musique. Bien évidemment, il n'était pas question pour moi que je néglige le moindre détail en rapport avec la langue et la transcription, et sa transcription. C'est pour cela que j'ai veillé à ce que les titres soient bien écrits en tamazight sur la jaquette." Akka teẓram d akken mačči aṭas inaẓuren-nneɣ yettaken kiki azal ma ttarun kiki izwal n tezlatin, neɣ caki d aɣbel, yeɛni d aɣbel, yezga ihedder fell-as Mhenni Xalifa, yebɣa ad d-yefk amedya, d acu akka i tettwalim akka di tedwlaft-agi, akked tis snat, l'album neɣ aḍebsi wis sin-ines i d-yeffɣen 2020, tin i irefden azwel Adrar n Fad, d tama tamnaḍt anda akka i d-yufrar Mhenna Xalifa, akka i tettwalim yesɛa setta n tezlatin, akka tura akken iwata s teqbaylit, tura d tira-nni yakk akka i tettwalim yakk s teqbaylit. Awal zwareɣ-t-id, ɛni aẓeṭṭa n tmetti yekcem-it mliḥ mliḥ s telqayt Mhenni Xalifi, i d-isbedden yiwen n wesmel s wazal-is ileḥḥun akka tura, isaḥliyen.com, anda akka i tzemrem ad tafem yakk tidiwinin i yexdem. Wagi yakk ayen icudden ɣer tsekla n Mhenna Xalifi. Arrazen, yewwi arraz n Tiregwa, yiwen gar warrazen n Tiregwa i d-yettilin si 2012 ar tura yakka, yewwi-t di 2015, arraz di teẓrigt tis snat n warraz Racid Belɛid n At Ɛli, surfet-iyi, anda yewwi arraz amezwaru i tettwalim akkaki, ma d wis sin yewwi-t Hud Malek, a wis tlata Nasima Xuxi. Kra iseggasen mbeɛd, 2018, di teẓrigt tis rebɛa n warraz ameqqran Asya Ǧebbar n tira n tmaziɣt, Mhenna Xalifi yewwi arraz ɣef wungal-is Imehbal. D ulaxer ad teḥṣum d akken Mhenni Xalifi yufrar-d si twacult n imyura, snat n yesma-s d timyura, nesɛa di tazwara Kaysa Xalifi, Kaysa Xalifi ɣ-iǧǧan 2018, yugar-itt Mhenna s useggas. Donc, di tudert di 27 iseggasen mi temmut, akka ilḥa wawal aṭas, aṭas ɣef Kaysa, i yuran ungal s wazal-is Iḥulfan. Akken daɣen i tura Tabrat, tura daɣen Ccfawat n teqcict, ama d tabrat, ama Ccfawat n teqcict, tullisin i yellan deg-s. Daɣen yesɛa weltma-s Sabrina Xalifi i yuran daɣen kra n yedlisen s wazal-nsen, gar-asen Ameyyez, melmi kan d-yeffeɣ yiwen, qqaren usemma Ḥezben, akken daɣen i tura Imekdi idumen, Imekdi idumen d tamɛayt i d-tessufeɣ Sabrina Xalifi i warrac imecṭaḥ di teẓrigin Lulu. Ad kfuɣ kan asarag-agi neɣ asmekti-agi neɣ tajmilt-agi mi nara i Mhenni Xalifa, d akken ad d-iniɣ lmut-is teǧǧa-d later aṭas, aṭas, aṭas n yimeɣmisen i d-ihedṛen kiki fell-as, ladɣa aẓeṭṭa n tmetti, aṭas i yelḥa wawal fell-as, akka i ttwalim di tewlaft-agi, Mhenni Xalifi, i ɣ-iǧǧan ass n 26 mayu 2023, aṭas i d-ihedṛen fell-as daɣen, ɣef tmettant-ines, ama d imeɣnasen, ama d imyura, ama d ineɣmasen, des journalistes, ama d win icennun yecban Zeddak Mulud, i d-yennan deg imeslayen-is, s leqraḥ, s teqraḥ, s usḥissef d leḥzen meqqren i sliɣ s tmettant n umeddakel ameɣnas, aneɣmas, amaru, amedyaz, anaẓur, Mhenni Xalifi. Ikemmel deg wawal-is, Zeddak Mulud yenna-d ad d-yeǧǧ ilem d aẓayan deg unnar n tsekla taqbaylit n tmaziɣt. Ɣer tanumi ma yemmet yiwen akka i d-yeǧǧan later i teqbaylit, ttruḥuɣ s asebter-ines n Facebook, d acu-ten imagraden i d-yeǧǧa, gar imagraden i d-yeǧǧa ineggura, yesmekta-d akken Zeddak Mulud ad yili di tmeɣra tameqqrant ad yilin di Montréal ass n 10 yunyu. Atan ihi tella-d tmeɣra-yagi, ahat lukan i t-mazal ad yili yefṛeḥ aṭas, aṭas. Akken daɣen deg usmel n internet iselḥay isaḥliyen.com, yura-d yiwen umagrad s wazal-is, wi yewwin azwel Issinet 23 n yifarisen i yeddmen ticreḍt tazwawt neɣ tamaziɣt, akka i t-id-yura. Ilaq ad nesmekti d akken yettaru dima s yisem azwaw, axaṭer am win ur iḥemmel ara awal-agi aqbayli neɣ taqbaylit, yenna-k d axir ad nruḥ ad tt-nsemmi azwaw neɣ tazwawt, tutlayt tazwawt, axaṭer akka i d-yenna, yecbeḥ mliḥ yisem-agi ɣur-s. D wagi d amagrad aneggaru i yura di Isaḥliyen. Ad d-smektiɣ kan i wakken ad tekfuɣ d akken mlaleɣ-d yid-s kuẓ n tikkal, rebɛa. Timlilit tamezwarut tella-d deg taddart-is, di tama-nsen At Smaɛel, asmi tt-nefka arraz n Tiregwa, 2015, akka i ttwalim akkaki, netta akked lmir n aselway n tɣiwant Sadeq. Ma yella d timlilit tis snat, aseggas mbeɛd, yusa-d alamma d Tifrit, deg Uqbu, i wakken ad iḥḍer dinna i tririt n warrazen n Tiregwa i nettak yal aseggas akka i teẓram. U dinna, meskin, cfiɣ-d, ɣas ulamma d ameɛḍur, ur yezmir ad yelḥu, yexdem akka l'effort, iruḥ-d din iqeṣṣer yid-s aṭas, aṭas, aṭas i d-yewwi imeslayen, aṭas, nehder ɣef waṭas n temsal. Yella snat n temliliyin nniḍen, usiɣ-d kan s yidem n tedwinit i sxedmeɣ snat n tikkal di TQ5, yiwet di 30 mayu 2020. Dɣa imiren i d-isuffeɣ aḍebsi-ines wis sin, Adrar n Fad, newwi-d awal ɣer-nni ɣef Yidir, melmi kan yufa-d lḥal deg wakken i yemmut. Ma yella d timlilit tis snat s TQ5, d tadiwennit i s-d-xedmeɣ di 7 yennayer 2021, yewwi-d ameslay ladɣa ɣef udlis i yura ɣef unaẓur Zeddak Mulud. Acu ad s-nini i Mhenna Xalifi, ad k-nini sgunfu di talwit. Ar din akk ad netteddu, maca amerrezg-is win i d-yeǧǧan akkaki am kečč i teqbaylit, i tsutiwin i d-itteddun. Ma si tama-w nekkini kfiɣ asarag-agi, ur d-iniɣ tanemmirt i wunnar n tsekla isekkilen, tanemmirt aṭas, aṭas, ɣef tekti-agi igerrzen. Akka i d-usiɣ ɣer taggara n usarag-agi neɣ n usmekti-agi neɣ n tejmilt-agi umi nefka i Mhenni Xalifi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen.